Halo Sobat YouTube, gimana kabarnya? Saya berharap kita dalam keadaan sehat-sehat, amin. Saat ini Adi Cakar Langit akan mencoba membahas atau mengulas satu resep tradisional atau resep herbal yang sudah sangat terkenal dari sejak zaman dahulu, yang sangat ampuh untuk mengobati batuk, bahkan batuk yang sudah menahun sekalipun. Penasaran? Ayo kita coba. Bahan-bahan yang diperlukan: 2 buah jeruk kasturi. Jeruk kasturi ini adalah jeruk khas. Dia berbentuk kecil, kulitnya hijau berkilauan, dan memiliki rasa yang sangat asam. Biasanya jeruk ini digunakan untuk menghilangkan rasa amis pada masakan atau pada ikan. Yang kedua, ini adalah kapur sirih yang biasa digunakan oleh orang tua kita sebagai campuran bahan sirih. Dan yang ketiga adalah madu. Ini madu asli dari hutan, dan jika tidak ditemukan madu asli, boleh madu dalam kemasan. Cara membuatnya: pertama, kita potong bagian ujung jeruk kasturi secukupnya saja hingga bagian dalamnya terpotong. Oke, mohon maaf sebelumnya. Kita siapkan juga 1 tusuk sate atau apapun itu, boleh lidi. Yang penting bisa digunakan untuk menusuk jeruk dan bisa tahan bakar, karena nanti ini kita akan bakar. Oke, langkah selanjutnya sahabat YouTube, setelah jeruknya kita potong, maka kita oleskan kapur sirih pada bagian yang dipotong secukupnya saja, dibalut. Oke, cukup sobat. Sobat YouTube, jeruk kasturi ini sangat tinggi mengandung vitamin C dan antioksidan, sehingga sangat dipercaya untuk menjaga daya tahan tubuh sekaligus mampu mengobati penyakit batuk. Setelah dioles sobat, jeruk ini kita tusuk seperti menusuk sate pada bagian tengah. Oke. Cukup. Langkah selanjutnya kita akan panggang. Memanggangnya boleh di bara, boleh juga di kompor gas. Oke sobat, selanjutnya jeruknya akan kita panggang. Di sini saya menggunakan kompor gas biasa. Sobat YouTube juga boleh menggunakan arang, terserah apa yang tersedia. Oke, kita panggang. Saya akan gunakan api yang kecil saja biar tidak gosong sobat. Oke, kita bakar.
Ini butuh waktu sekitar 1 atau 2 menit sobat. Sobat, perhatikan jika jeruknya sudah mulai berbuih pada bagian atasnya, berarti sudah bisa diangkat. Ini sudah bisa diangkat sobat. Oke sobat YouTube, jika sudah berbuih boleh kita angkat dan kita keluarkan dari tusukan. Nah, oke. Kemudian jeruknya kita peras di dalam gelas. Panas sobat, tunggu dingin. Oke. Kemudian bijinya kita buang. Selanjutnya tambahkan 1 sendok makan madu. Ini madu asli, boleh juga sobat gunakan madu sasetan atau madu siap saji yang dijual di warung atau di market. Diaduk. Madu juga memiliki vitamin C yang tinggi, mineral dan zat penting yang dibutuhkan oleh tubuh. Ya. Sobat YouTube, ramuan jeruk panggang dan madu siap dikonsumsi. Semoga bermanfaat dan sampai ketemu di resep berikutnya.